stitches, huh? Snitches get stitchy. Andiyombi mna, ndiyombi mna, ndiyombi mna. Andiyombi mna, ndiyombi mna, ndiyombi mna. Umama zanga khulise isnitch. Andisithengi isikelemu futhi angitshintshi. Damabheka kufuna shusha amapolisa. Khathobele wenzeni impintshi. Yekhumalo ndinemeda ezimbini. Ndirobhe neshop yamasomali yemini. Ndiyiwanted unolwazi unikwi 350. Exenja yam khawume kancinci. Ndifuna khe ndifonele nje apha endlini. Nola mhlonitshwa ndinendoqo wengcombolo ngomrhanelwa. Ningachazi yinkunzi yenkisela. Akanophika tu ndimrikhodile thetha. Lo bufana twatsa nokatato ngenampepha. Asakhala wiu yena manyazi bababiswe ngiba. Asakhala wiu yena manyazi bababiswe ngiba. Andiso snitch, snitches get stitches, huh? Snitches get stitches. Andiso snitch, snitches get stitches, huh? Snitches get stitches. Andiyombi mna, ndiyombi mna, ndiyombi mna. Andiyombi mna, ndiyombi mna, ndiyombi mna. Mna ndiyazini imfihlo zabantu tatupolisa noma ungandikrokisa ndithi vu. Umzekelo yabona umesa utamavesi uthengisa insangu neti. Kodwa lonto ndithi vu uyamazi yena ugadesa phanga klaglesa. Wabulala umntu ngebheki naleyo andithi vu. Andithethe kamabhuda kanantoni. Labhuda ukhutuza amaxekwasana waculise. Labhuda yazi nale underwear ndayibelwa ngumalume pep. Nina underwear uyahareza umalume. Uneskim saka batshaya bonke drugs. Baqhunywe babe high bayokhutuza itrack. Kodwa ke andiyombi mna, andiyombi mna. Andizukuxelela next to police. Asakhala wiu yena manyazi bababiswe ngiba. Asakhala wiu yena manyazi bababiswe ngiba. Andiso snitch, snitches get stitches, huh? Snitches get stitches. Andiso snitch, snitches get stitches, huh? Snitches get stitches. Andiyombi mna, ndiyombi mna, ndiyombi mna. Andiyombi mna, ndiyombi mna, ndiyombi mna. What's up? This is Mr. Speakland. Enkosi ngomukela. Ngiyathemba ulayikile and that you subscribed. Sinenzele videos emnandi ne? I know. Guys, enye into umculo ngoku siyawukhupha nakwi digital platforms ekona abo iTunes, Spotify, all these streaming platforms. You can find our music there. You download there, stream it. Just keep on supporting us. Ungadima man. And you know guys, please book us yabo for your performances or tell your event organizers to book us. Size kwindawo yabo simperformele sinonwabise all that thing. More love, Mr. Speakland. In follow Facebook, Twitter, Instagram, TikTok at Mr. Speakland. Thank you. Our email, Nancy.